Tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali bula banto take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. Oyentenan, bon tardi, bon siman. Saludos di parti di nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Awe nos ta na e lastu djaluna di 2021. Segun mi, asina la kana, asina la yega, nos ta bai tardi trobe, kon ku bai bini nos ta bai pasa un tardi tòg di informashon i konsientisashon. I djaluna ta un dia ku Seti ta invitado regular. Seti, bon tardi, bon siman. Tei. Bon tardi James. Bon tardi oyentenan y tur cu ta sigui nos via e tur e medionan cu e prestigioso emisora Bos di Boneiru tin na su disposicion. James danki p'e invitacion ya structura. Danki tur cu ta sigui nos e programa Nos Berdad. Awe, kuminsamentu di siman, di fin di e aña tambe, unda ku bo ke ta riba e isla, bo ta den bo outo, bo ta na kas òf bo ta kanti awa, ta wak solo baha, bo ta sinta pariba di kas òf pabou di kas, bo ta den kamber, kalkun dje kambernan òf asta den bo baño, pero bo tin bo medio, bo tin bo radio. Pa bo ta sigui e programa. Danki di ta scucha nos. Sí, ta, sí, nos ta haci un esfuerzo grandi e aña aki trobe pa nos a sigui bin radio. No ta algo simpel, ta un sacrificio pa por a sigui bin y keda duna informacion y den cuadro pa concientisa. Y nos motibo cu nos ta sigui bin ta pasobra nos tin un meta, e meta ta pa bay bek riba lista di teritorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uní. E aña aki tabata un aña hopi bon, mi bisa, apart di covid cu a azota, a sigui azota pueblonan, paisnan, hendenan den nos e lucha nos ta trahando pa bay bek riba e lista. Tabata un aña hopi bon apesar di covid ku a Apesar di covid, si. Apesar di covid a buska i brua hopi kos pero e tabata un aña hopi hopi bon pa nos ku e nos a hasi avansenan grandi riba e tereno aki i e mira pa otro aña ta nos nos pa nos dal un stap mas grandi trobe ke men di e ta bayendo den bon direkshon aña nos por kea. E aña a kaba na nos hopi bon, hopi positivo, palabra ku nos tin ku usa, pero ora ora e covid tin un poco no, positivo, positivo ku e trabounan nos a bin ta hasi i i e ta dunando resultado. Bon, mi ta start awe ku un dicho di Desmond Tutu. Desmond Tutu a fayesé ayera, tòg? Bintishete? No, ki dia? Antayera? Antayera. Dia di Pasku, si. Dia di Pasku Desmond E ta arsobispo. Arsobispo Desmond Tutu. Artsbishop. Artsbishop, Arsobispo Desmond Tutu. Un di su dichonan ta bisa, Ami no ta interesá pa piki o kue e restunan di kompashon tirá for di mesa di esun ku ta konsiderá su mes mi doño. Mi ke e ful menú di derechonan. Desmond Tutu ta un di e luchadónan kontra apartheid na Sùit Afrika. Apartheid, un palabra ku nos por tradusí na otro idioma, pasobra ta apartheid ta un palabra hulandes. Ku ta splika dirèkt kiko nifiká. Nan tabata un di e paisnan ku a a sufri hopi mes bou di e sistema di segregashon institushonal. Den e palabra apartheid ta sinta si separashon. Esei ta sinta den e konsepto apartheid ku ta un palabra hulandes na Sur Afrika. Pa dividí otro, pone nan otro posishon ku ku asi bo mes antes ta bisa asina ki e no ta interesá den e restunan di kompashon tirá for di mes esun ku ta konsiderá su mes su doño, mi doño, mi ke e ful menú di derechonan. E ta un di e lidernan mas fuerte di Afrika, Suid Afrika. Ku a lucha kontra apartheid, ku a logra gana, bringa, kambia e sistema somewhere. Marse tabata imposibel, pero ta meskos nos ta luchando pa bai riba e lista bek pa wak ku nos pone nos derechonan bek, parse imposibel, pero e kaminda ta ei i luchanan manera Desmond Tutu nan ku a bringa ku Mandela, esun nos konosé, pero Desmond Tutu tabata esun den banda ku a. Tambe a bringa fuertemente kontra apartheid. Bon, esei mi ta kere start ku neseti. Tabata ayer, dia 26. Si, dia 26 di Pasku Desmond Tutu a bai sosega. Ta un di e figuranan mundial, ta un lider di, el a gana premio Nobel di pas i nan ta bisa ku e ta un di esunnan ku a bringa. Pa e derechonan sivil i derechonan humano ku pa kaba e tabata un di e lidernan den e pa kaba apartheid na Zuid Afrika. De presidente bisa un den su presidente di Zuid Afrika Ramaphosa a bisa e bisa la kañam'é un patriota sin igual. Un patriota sin igual, un palabra ku nos tambe ta diciendo Bonaire, patriota. No patriotico, patriota. Nos a brua ku nan otro. Bo seti. Sí, bon, pa awe mi tin algun pensamentu i si nos tin e espasio, naturalmente mi ta ser'é ku un artíkulo, pero mi tin sigur algun artíkulo i mi ta skohe pa kuminsá ku e pensamentu ku a nase alrededor di 2010. Den e dianan ku a pasa, den e programanan ku a pasa, mi tabata bini ku hopi di e pensamentunan di asta promé ku 2010, promé ku dies dies dies, manera nos konosé, pa wak bèk. Kon e sentimentunan òf kon mi propio pensamentu tabata, mi propio mira riba e desaroyonan ku tabata na kaminda, e desaroyonan, e hòfi ku tabata nèchi pintá, nèchi presentá, anto kon mi tabata mira e hòfi ei ku ku mi dudanan, ku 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 skepsis. Skepsis fuerte mi tabata wak e hòfi ku entretantu nos ta den dje sigur De frutanan a kai diesun kaba. ai ta bai. E frutanan a pashima na palu. Nan a pasha po. Nan a pashima na palu. Dus nan no a pa un òf otro motibu nan no a krese bira frutanan ku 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 e hende komun i koriente por a saboreá di dje manera a primintí. E pensamentu ta karga e título Pampuna ta bai pari kalbas. E título ta mishi ku un dicho di nos grandinan. E dicho di nos grandinan ta Pampuna no sa pari kalbas. Ku otro palabra, un hende. Un desendiente di un sierto famia ta nase ku treknan, kustumbernan di e famia ei. Dus pampuna no sa pari kalbas, pampuna sa pari pampuna. Pero pa e pensamentu aki si. Ku e bista riba prinsipalmente nos hubentut, generashonnan ku lo bini den e asina yamá Boneiru nobo, mi tabata mira si ku nos pampuna ta bai pari kalbas. So e muchanan ei lo bin total otro hende. Pampuna ta bai pari kalbas. Pa motibu di mi mes debilidat, awe mi ta mira kon ta lanta muraya den mi sala prinsipal. Pa motibu di mi mes debilidat, kada dia di nobo mi ta lamentá loke ayera mi mes a selebrá. Pa motibu di mi mes debilidat, Awe den silensio mi ta kondená tur tereno ku mi mes a entregá. Pa motibu di mi mes debilidat, mi a laga mi hamber pa material hipoteká mi propio identidat. Pa motibu di mi mes debilidat, awe mi ta strañero riba e suela kaminda mi lombrishi ta derá. Pa motibu di mi mes debilidat, awor mi mes mester para mira kon mi pampuna ta bai pari kalbas. Pa motibu di mi mes debilidat. Esaki tambe ta un spil nos dilanti kon. Despues ku nos mes a selebrá, despues ku nos mes a festehá, etcetera, djei ta bini e lamento, djei ta bini e kondena, despues ku nos mes a pensa ku nos ta hasiendo progreso, pensa ku nos ta dal stapnan grandi bai laga otronan keda tras, anto pa despues nos sinti ku no tin masha diferensha pa e hende komun i koriente, e hende lokal. E hende lokal ta aki mi ta haña remarkabel, por ehèmpel ora aki nan bisa mi mira hasi hopi no propaganda hopi intento ban ban planta ban hasi kiko ban hasi kua segun mi esei tabata e idea di nan a splika nan ku nan a bisa nan ku nan tin e planta sino nan tin mester. Hulanda bin yuda nan planta to. Awor nan sa planta pa bo haña ku ke kome. Sí, pa bo kome produktonan di bo mes tera. Tera, sí. Anto te manera ku ta trese nan ta bai trese bai kere barko ku avion yen sèn ku kuminda pa Boneiru. Sèn, sèn, no kuminda, sèn. Sèn a sòrta tin sèn pa kumpra kuminda no. Tanto ora bo ni sèn, ta bo mes tin planta. Asina ku ta to? Sí, en tabata splika ku e fòrnu ta e pueblo mes lo mester a diseñá i kultivá e fòrnu pa despues saka e frutanan di e fòrnu. Tabata ku e fò, ku, no fòrnu, mi ke men e hòfi. E no tabata ku e hòfi ta e pueblo mes lo mester a bai kultivá, plania, kultivá, anto despues kosechá e frutanan. E tabata ku e e hòfi lo a bini. E hòfi lo a bini ku e kambio. E hòfi lo a bin ku e stap tumá den e direkshon korekto na e momentu korekto segun nan a propagand'é. Bo lo bai risibí tur sorte di kosnan masha bunita, masha bon. Anto wak kon anto kada bia bo sa kima ripita anto lugá lugá e bin fruta. A bin tres banco di cuminda. N tambe a bis'é ta cos cu a pasa na Boneiru. A bin tres banco di cuminda cu tanto ya, pero bo papia hopi co negativo. No, ta realidad di e situacion. Nos tur tabata sa cu mas cu mitar di e poblacion cu tabatin edad di traha, Nos tur tabata sa caba cu e nivel di educacion, e nivel di estudio, di enseñansa cu tabatin tabata banda di mbo mavo. Pero pregunta ta kico a haci pa evita cu esey lo tin consecuencia pa e hendenan den e structura nobo, den e situacion nobo. Ami ta senti e ko ku bisi ami bisi na nagi fi prome mi a mira tin ta tin un keme ku ta tin manera e chala nan no ta tin chala nan ta bin splike na nan kon bon ku ta bira mi acorda director nan ku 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 tur e tipo nan ta den bai chala nan mi di mi bisa pero. Ami ta como de con bo sa wai koke bo por magina bo no e sèn ku tin bino nan bisa nan ta mande bo kere nan mande nan ta mande pa bo pasobra nan bisa ku abo no tin edukashon abo no por esaki abo no por esei maneh'é a bisa e koko bo sa Adelantá ta bisa ku bo no por maneh'é. E koke a bisa nan dos tres aña prome ku un aña dos ora mi a mira ko. Mi a bai, mi a bai charla djis ben komende kiko nan papia oye. Mi bisa, komo kere, bo kere si, osea, tu hende den un style, den masha kome, direktornan, nan mira nan kana rònt ainda, tin nan a retirá awor tambe, di di lugá na bankonan, esaki esei, kana masha grandi nan ta, so Boneiru tin asiki, Boneiru di komo kere, osea kiko ta pasa, e holandesnan ei a bini, nan a bisa boso no tin e skol. Anto nan bin kita tur kofi boso. Dicho hecho. E bisa ku años delantá. Ke manera mi ta bai muchu dip den dje oki pa ku splika aki. A mira e splika nan komo buntin buntin un tiki lógika pa pensa hende nos por ta asina anime oh bo hopi tristu e kos a pasa ku nos aki ta hopi tristu mes. Pampuna ta bai pari kalbas. Mi ta pasa, mi ta pasa pa e siguiente. E siguiente pensamentu ta un pensamentu ku ta karga e título Kabes Abou. Anto e forma ku e pensamentu aki ta skirbí tambe, e ta skirbí kabes abou, si mi por bir'é pa e sunan ku ta sigui nos por wak, nan por mira ku e título ta abou, anto e nòmber di esun ku a pone riba papel, den e kaso aki mi persona, mi nòmber, ta mas ariba. E ta kabes abou. Anto e manera ku tin ku siguié tambe ta djabou Lese bin djabou bai ariba. riba, eso. Mester lese. Pasobra n'e momento aki mi ta trahando tambe riba e layout di e pensamentunan kon nan lo bai aparesé den un den un tomo, den un buki. Ahí, nice, P'esei, nice. p'esei esaki ta kuminsá den e forma aki. Kabes. Kabes abou, e ta karga e suptitulo Un komunidat den transishon. Kon nos a hasi yega asina leu? Nos ta biba awe den un komunidat kabes abou, tur dividí, kaminda odio i vengansa ta goberná, robes ta drechi, ariba ta abou i malu ta bon. Kaminda hustu ta paga pa pekador, miéntras pekador mes ta sigui peka i ta usa hóbennan dinámiko, ambisioso pa mantené bieunan haragan goloso ketu bai na poder. Kaminda esnan ku ta goberná di bèrdat, Nan mes no tin partido ni nunca ta bay eleccion, pero nan ta sòru si di gana tur eleccion. Anto despues e unico cu nos ta mira ta e politico orguyoso mucha manda den su rol di marioneta. Den nos comunidad awe Soña no ta kosta nada i papel tin trastu manera paña kibrá. Pa e motibu ei mes, awendia tin hopi ku ta biba nan soño riba papel. Kon nos por a yega asina leu? Awe bo tin ku kore hopi duru pa bo keda pará mesun kaminda. Pero mas i mas hendenan kabisbou ta siña broma ku e tiki adelanto material rondó di nan. Sí, kos ta bayendo hopi bon. Nos ta riba e bon kaminda. Kabes abou. E broma no. E kai den kos di Desmond Tutu ki. Sí. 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 Broma ku kiko? Ah, bo tin derecho. Sí. Bo tin Broma derecho ku ku kruimels. Kruimels. Sí. Kruimels. Hombre, esei ta, esei, esei akele e mentalidad di. Bieunan tabata papia di kiriwich. Kiriwich. Esei kele mentalidad di bomba. So bomba, bomba a tabata haña. E kruimels of e sobrai kuminda di doño. Anto. Ku ta un tiki mas mihó sigur ku e loke e otronan tabata haña den vèlt. Sí, su nan ku ta. Su nan ku ta tin ku mula nan kurpa. E bomba ta masha kontento mes pasobra e ta haña sobrai kuminda di doño. E kruimelsnan maya don Desmond Tutu di. Ya tin derecho te awe. E broma broma Na bromando te awe, awe cuanto di december, awe 27 no, a 28, 27. Sí. 27 december te awe tur nos problema te sei. Nos problema mas grandi cu nos tin, awe bolbe repiti cu kisé te prome aña caba. Sí, ripitié. Cu e, no mi asset, como mi sa asset, e e e e cos mas valioso di Hulanda, e e e posesion mas valioso di Hulanda na Boneiru. A mester na Boneiru, so tin otro islanan tambe, ta e politiconan cu nan tin akinan. E lo sòru pa nan tur manera, pasobra ta nan ta e ta su su vehiculo ke usando pa e abuso ke haciendo aki, ta nan. Ke manera mesco e bomba tabata ta e tempo e e e e esun mas principal pa e. E funshon. E funshon. di bomba. Si, si, sorry, sorry. Funshon. Si, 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 sorry. No, e palabra bomba No ta simpel un persona, No, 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 no. No, no, si. E bomba ta un, ta un funshon, ta algu sientificamente investigá tambe. Ta mal nos a papia kontra niun hende aki. Ta un funshon ku a wòrdu kreá riba e sistema di plantashi pa pa kontrolá, dominá, dividí. Anto e funshon ei a keda te awe. Anto e funshon di bomba ei. Te awe tin nos kaminda nos ta aki, ta p'esei Hulanda a sòri pa kiko ku pasa aki di ta tin un ta tin un kuenta di menasa via di internet Facebook. Asta knòp sa bula den ku un spoki, un spoki un hende riba internet a komo esei tipo di bo sa nan fake account ei? Si. Pasobra nan a parse politico sinti nan menasa na Boneiru. Anto nos mes ku nan bai no bai wak di polis tienda bin para despues programa bin molestia bin camina nada nan ta hasi riba Facebook un spoki anto p'esei mi a splika e e posicion of e e kos mas valioso ku Hulanda tin ki nan ta e politiconan so e ta nan e mester Pa sigui hasi lokual ke hasi aki ku nos, e islanan aki ku Boneiru sigur. Pasobra si e mes a bin hasi nan, e risi tur hende lo komprendé. Pero ora bo ruman hasié, ora bo bisiña hasié, ora bo doño di trabou hasié, ora bo. Esun ku ta parsé bo hasié. Si, si, bo amigu òf loke hasié, bo tur bruá, pasobra bo sa ki bo tin hasi. E bomba tabata parse E esklabonan riba vèlt. E ta tin e mesun aparensia ku nan. Sí, antes Ta, sa. ta entre nan mes a skohe. Esun miyon, A esun. skohe un, a skohe un, anto dun'é e funshon ei, E e funshon. ròl ei. E ròl. Abo ta haña. Anto Sí. di mes e ta sintié honrá ku n'e ròl, pasobra enti no di ta den vèlt e ora ei. Loke ke tin ku hasi ta suta. Anto. E otronan pa nan hasi trabou mas lie. Anto, ora ku ke tende mensahe fin ai, skucha kon e bon bo ta bisa, Kos a bai bon, nan a yuda nos bon e aña aki. Esei ta mensahe di bomba. Pasobra ora bo tin derecho, bo no por papia asina. Ora ku un pueblo tin derecho, a kita nan derecho, bo no por bisa, Nan a yuda nos. Nan a hasi kiko? No, bo tin derecho. Yudansa ku derecho ta kos kompletamente diferente. Anto, un mensahe di un bomba ta, Kos a drecha, nan a yuda nos. Sit, sigui. Kos a drecha, nan a yuda nos. Si. Si, naturalmente mester yama danki tambe. Si, pasobra, pasobra e t'esun ku a haña e kruimelsnan, nan a sòru p'e. E siguiente pensamentu ta karga e título Personalidat Múltiple. E pensamentu aki tambe a nase promé ku dies dies dies. El a nase promé ku aña 2010. El a nase na aña 2008. Personalidat múltiple. Ta algu sientífiko e ta? Ta un malesa e ta? Personalidat múltiple. Ku mi orea na kurason dje isla, mi ta sinti ku tin opstákulonan grandi riba e kaminda di aneksashon total k'e polítika hulandes ta anhelá. E distansia grandi ku semper a eksistí entre Den Haag i Kralendijk, e diferensia grandi ku semper a biba entre e oropeo i e karibense, entre e hulandes i e boneriano, entre e aneksadó i esun aneksá. I miéntras e opstákulo aki ta eksistí, miéntras e diferensia aki keda bibu, nos lo keda biba den un reino ku diferente nivel, un reino ku personalidat múltiple, un reino skizofréniko. Kabes ta pensa, soña I halusiná ayabanda, man ku pia ta sapatiá akibanda. Derechonan ta residensiá ayabanda, formulá den un hulandes di akademia, anto debernan ta keiru akibanda, tradusí nèchi na papiamentu, pasobra deber sí Tur hende mester sa. Gastunan ta laba den euro, entradanan ke tu bai choká den florin kamuflá ku maskarada di dòler. Leinan ta trahá den konteksto oropeo, ehekushon i esnan ku mester biba e leinan ta move aki den Karibe. Ta manda hende lokal Colombia pa ayudo médiko mas avansá, miéntras e dòkter kolombiano mes no por traha den Reino pa falta di nivel. E hulandes ta bai Hulanda pa kuido médiko den su ambiente konfiá, miéntras aki banda e hospital ta transformando den un sentro pa spesialistanan hulandes. Hustisia ta changa pa kiko ku ta i ku fasilidat sierto mandatarionan aki banda, miéntras aya banda lo ni pensa mes pa drenta kas di un representante di pueblo. Tin ku ta insistí ku nos reino ta sufri di skizofrenia. Otro ta bisa ku su salú ta asina deskuidá ku sierto partinan ya ta amputá. Ami ta keda para riba ku nos reino nobo tin un personalidat disples, un personalidat múltiple. Esei ta nos reino. Personalidat múltiple. Reino ku mas midí. A midí a banda un ko, midí ki banda otro. Sí, kabes ta pensa, soña i alusiná aya banda, otro banda dje oséano, anto man ku pia ta sapatiá aki banda. Derechonan ta residensiá aya banda, formulá den hulandes di akademia, anto e debernan ta keiru aki banda tradusí nèchi na papiamentu di forma ku tur hende por komprondé ta kiko ta nan debernan. Nos gastunan, kosto di bida, ta laba den euro, anto e entradanan ke tu bai ta choká den florin antiyano, kamuflá ku maskarada di dòler. Esei nos ta biba den. E polítiko lo splika bo ku no tin desempleo na Boneiru, anto e lo mustra bo un un statistik kaminda bo ta mira ku desempleo a baha, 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 baha yega sero, pero loke e no ta splika bo ta ku mientras apesar e desempleo a baha yega sero, Pobresa. e pobresa a subi pareu kuné, di sero subi, sigui subi, sigui subi bai ariba. Anto e ora bo ta puntra bo mes, kiko ta e balor di un empleo e ora ei den e situashon ku bo ta aki? Sete. Tin ku sosodé algu kuné entradanan tambe si. Sete, riba plantashi ta tiene asinta bai palo. Tuene ta tra. Tuene ta tra, si. Si, den plantashi mi a recorda tuene. Riba plantashi ta tin desempleo. Tur hende mester ta traha. Si. Ke mende mi Bonaire mi un koho aki, tur hende traha. Si. Si. Of mi mira robes trobe. Tur hende ta traha, tin ta traha dos, tin ta traha tres trabou riba e mesun dia. Si, komo? Den e mesun binticuater ora. Dikon nos a papia kon aki? Pasobra. Si bo no siña di bo pasado, bo ta bolbe ripití e mes foutnan. Bo ta kondená na ripití. E mesun foutnan. Anto pió, tin un tin un algu struktural ta sosodiendo den nos reino múltiple, komo yama ei? Múltiple schizofréniko ei? Nos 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 reino ku personalidat múltiple. Tin un kos struktural sosodé. Pasobra ki dia nan a kita e maskara, Hulanda kita e maskara fe nan kara. Pasobra nos a bin ta papia, proba splika, proba bai bek den pasado, nan ta rabia ku nos pasobra no bai den pasado, kon hende koe papia. Ki dia nos a hesa ta dikon nos ta den problema aki. Pasobra ta konsientemente, strukturalmente nan Hulanda si ku ta ku ta maneha edukashon ku informashon. Den liñanan grandi. E poder administrativo. Si. No ke pa historia, un parti di historia ku por duna bo un tiki bista pa bo no kometé mesun foutnan bin den edukashon. Ta p'esei nos a papia awe tardi, mi a papia ora mi papia ku di replantashi, ta tin ta ta tuende ta traha, unda tin desempleo replantashi ta pa si bo ta sa E historia anto riba lo comprende si ami mester bis'é awe. Pero mi a bis'é, aunke ku bo ke nan ke rabia ku mi, mi a bis'é pasobra nan no ke pa bo sa kon kiko a pasa den pasado. Si, replantashe tur hende ta traha, asta djadomingo nan a traha. Awor ke nos a masha kontento ora wikènt yega, pasobra un de par hende nan ku a traha na plantashe a kuminsá rabia, bisa no mi ke traha tur dia, nan a duna bo liber djadomingo bai misa. Bo sa dikon tur djadomingo bo sinta den misa mainta? No sa dikon. Ba sali di plantashi bai. Bai misa. Di plantashi bai misa. Esei ta kon nan ku pasa over pa generashon generashon. Pero dor ku nan no ta skibi nan, nos mes tin ku pensa i bisa nan de bes en kuanto. Mooi di asinti. Bon, e e e lantamentu di di esklabo, e lantamentu di katibu por parti na Kòrsou sigur, Tabatin di haber ku e kantidat di dianan ku e hendenan tabata deseá pa por hasi nan ménos. Pues, di shete pa siman, sikiera kita e djadumingu. Esei tambe ta parti dje motibu ku ta tin e lantamentu. Papiando di esei, mi ta mi ta mi ta bai un rato asina riba algu diferente. Nos nòmbernan di kaya. Mi no ta kansa di menshoná esei. Mi ta mira di nòmber di diferente partinan na mundu, mi ta mira komo nòmber di kaya aki na Boneiru. Por ehèmpel, si bo wak na Hato, bario Hato, bo tin nòmbernan di kaya. Mi a yega di biba na Hato, anto mi a biba den Kaya Den Haag. Utrecht, ku típikonan asina. Si. Bo tin otronan tambe, bo tin Kaya Mississippi tambe, somewhere. Si, Finlandia. Mas di e bisindario aki tambe bo tin nan tur. Anto mi ta sinti falta di nòmbernan di kaya, pasobra nos tin diferente nòmber, nos tin fruta, nos tin instrumento, nos tin diferente invento. Importante, bon, pero mi ta sinti falta di nombernan di kaya ku ta hiba nos bek di kaminda ku hopi di nos hendenan tambe a bini. Mi ta sinti falta di nombernan di kaya ku ta manda nos bek por ta Cabo Berde, por ta Almina. Elmina, komo e fort, por ta por manda nos na sierto partinan tambe di di Ghana, tin hende tin desendensia te na Nigeria, Guinea, etcetera. Mi ta sinti falta di e nombernan ei tambe komo nombernan di kaya. Mi ta sinti falta di nombernan di personahenan na Boneiru. Por ehèmpel, un martes di Catalina Yanga, un nòmber di kaya den Rincon ta ei algu a tuma lugá na un dado momentu den tempu. Dikon nos tin manera e miedu? Anto trobe mi ta bisa, kòrda riba e pensamentu ta nos mes. Pasobra nos ta trata nos manera otro ta trata nos. Nos ta trata nos mes situashon ku nos mes hendenan manera nos ta bisa ku nos no ke pa otro trata nos. Pero nos mes trata nos mes Pero nos ta trata nos mes asina si. Ya, anto anto ta asina nos ta wak sierto sierto poblashonnan. Ta asina nos ta wak por ehèmpel hendenan di Haiti. Ya, pa nos ta franco, ta asina nos ta wak. Pero asina nos ta wak e continente Africa tambe. Dikon no por usa cierto di e nombernan ei pa caya? Dikon? Kiko malu tin den esei? Kiko diabolico lo por tin den esei? Awel, esei gobierno holandes a laga esaki di. So nan a bisa nan no ke tin nada di haber ku nan pasado. Bon, pero mi ke mente hasta prome ku dies dies dies, n'e momento tabatin un tin un komishon. ku ta duna nòmber na kaya. Anto ta simplemente bo mi ta spera, mi ta mi ta djis djis duna un tiki inspirashon. Pa kaya nobo nan, si pasobra ta tin hopi existi, si boso ta tin hopi hende bini na Boneiru. lo bai bin hopi mas Hopi, kaya. si tur hendenan ku bin biba na Boneiru mester mas kaya pa nan trafiká den dje sigur. Lo bai bin hopi mas nòmber di kaya. Anto Si. e ora ei, ya, lo mi lo mi lo mi ta plasenteramente sorprendí e dia ku mi por pasa den, por ehèmpel, Kaya Guinea Bissau, osea, Kaya, Kaya Ghana, etcetera. Mi lo mi lo mi ta plasenteramente, pasobra e ora ei ta papia di e diversidat di nos, Pero, pero di unda senti, nos a bini, no? mas di 70% di e poblashon ta originá djainan. Ki mi ke bisa? Nos laga nos sigui bisa pasobra esun a hasi un ko. Ah, e ta e ta un yamada pa nos wak tambe asina. Nos wak asuntunan balansá, anto sin tene e miedu, miedu dje kontinente, un miedu ku ta biba hopi siglo tambe, miedu dje kontinente pasobra mester a pasa rondó di dje Pa por yega India anto ta djeinan tambe a bini e idea famoso cu un persona a bisa no e rey ta bay core e mesun ruta largo ey e ta e ta kere cu e mundo e mes ta rondo anto e rey e ta sali djaki Bay core west straight dal dje anto e ta yega India di otro banda anto el a yega un caminda cu el a kere cu ta India anto el a mira hendenan el a yama nan Injan anto awendia ainda nos ta yama nan Injan tambe na Merca. Pasobra ta Merka el a topa, òf Merka, Latinoamerika, etsetera, etsetera, área Karibe, Hispaniola, ku tur eseinan nan a bin topa. Bon, esei ta un pida chikitu, kòrtiku, kon e kosnan a kana. Ègt mi ta deseá di mira nòmbernan di kaya, di mira, laga nos bisa, elementonan afrikano. Tambe den nos nòmbernan di kaya na Boneiru. Esaki ta trata rèspèt. Anto e ta trata rèspèt pa bo mes tambe. Pa bo mes komo hende i komo pueblo. Mi ta sigui, mi ta pasa pa un artíkulo. E artíkulo aki ta karga e título E lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E tin un algun pregunta i e kontestanan ta sigui e kontesta ta sigui bou di e pregunta. Kua teritorionan Nos ta yama teritorionan sin propio gobernashon? Mi ta bai pa e preguntanan, anto despues mi ta bini bek kada un pregunta ku su kontesta. E siguiente pregunta ta, kua teritorionan no tin propio gobernashon? E di tres pregunta, kolonialismo ta un krimen? Ta un pregunta e ta. E di kuater pregunta, Kiko Nashonnan Uní por hasi pa yuda teritorionan sin propio gobernashon? E di sinku pregunta, sinku i penúltimo, Kiko ta nifiká propio gobernashon? I seis, último pregunta, Dikon gobernashon propio ta importante. Dikon? E artíkulo aki su fuente ta www punto u di Union N di Nicaragua punto org, O-R-G. Www dot un dot org. E lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Kua teritorionan nos ta yama teritorionan sin propio gobernashon? Segun kapítulo 11 di e Karta di Nashonnan Uní ta definí e teritorionan sin propio gobernashon komo teritorionan. di kua e habitantenan ainda no a alkansá un nivel kompletu di propio gobernashon. Estadonan ku tin o ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di e teritorionan sin propio gobernashon yama podernan atministrativo. Ta ora ku e poder akí asumí e ròl di Dios Todopoderoso, e ora ei e hendenan di e teritorio ku e ta atministrá tin un problema. Mi ta ripití, ora e poder atministrativo asumí ròl di Dios Todopoderoso, ta e ta disidí, e ta pone prioridat, loke e bisa ta lei, e ora ei e hendenan di e teritorio ku e ta atministrá tin un problema. Anto den e kaso di Boneiru nos ta mira ku nos poder atministrativo, gobièrnu hulandes, ta komportando su mes komo Dios Todopoderoso. E siguiente pregunta i su kontesta tambe, Kua teritorionan no tin propio gobernashon? Segun Nashonnan Uní, un teritorio sin propio gobernashon ta un teritorio di kua e poblashon ainda no a alkansá un nivel haltu di propio gobernashon o outonomia kompletu. Algun ehèmpel. Di teritorionan sin propio gobernashon nos por menshoná outomátikamente unu, Boneiru. Apesar ku nos tin un gobièrnu lokal i nos tin un konseho insular, pero e desishonnan pa kosnan prinsipal no ta den nan man. Pues nan por diskutí tokante e kon mi no ta yam'é defuntu pasobra personahenan grandi nunka ta fayesé, kon Desmond Tutu a menshoná e lokenan ku kai fo'i mesa. Bo por bisa kruimels. Ya. Nos gobernantenan lokal ta diskutí riba e kruimelsnan. Anto e asuntunan prinsipal, esei sí ku no. E siguiente pregunta, kolonialismo ta un krímen? Sí, kolonialismo ta un krímen kontra humanidat. Tin pruebanan poderoso ku ta indiká ku kolonisashon di e pueblonan indjan tabata i ta un krímen i ku e krímen akí ta kontinuá. Alkansá ophetivonan históriko kolonial hopi bia tabata nifiká ku tabata kometé aktonan ku tabata kriminal asta den e tempu ei mes. E aktonan ei, asta den e tempunan ei mes, nan tabata kondenabel. Ban kòrda awor. Kiko Nashonnan Uní por hasi pa yuda teritorionan sin propio gobernashon? E Fondo pa Poblashon di Nashonnan Uní, UNFPA, por yuda alsa kapasidat di teritorionan sin propio gobernashon riba tereno di logístika, pronóstiko i maneho di produktonan riba tereno di salubridat reproduktivo, tambe yuda planifiká i diseñá kuestionarionan pa diferente sensonan di poblashon. Banda di esaki, Nashonnan Uní lo fòrsa e poder atministrativo, den nos kaso gobièrnu hulandes, pa reportá tur aña na Sekretario General di Nashonnan Uní tokante e desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abusu di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, nos ta papia aki di artíkulo 73. di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. Kiko ta nifiká propio gobernashon? Propio gobernashon o gobernashon propio o e echo ku e hendenan salí for di un pueblo o teritorio ta goberná nan pueblo o teritorio, ta nifiká e kapasidat di un grupo o individuo pa ehersé tur e funshonnan prinsipal i nesesario sin intervenshon di un outoridat eksterno. Esei ta nifiká propio gobernashon. Dikon gobernashon propio o propio gobernashon ta importante? Dikon? Gobernashon propio ta permití komunidatnan pa nan mes duna forma na nan bienestar sosial i ekonómiko i na nan futuro. Propio gobernashon ta permití e gobièrnu lokal, anto ora papia di gobièrnu lokal kier men òf ta referí na e aparato públiko o servisionan di e teritorio, pa nan mes desaroyá i mantené propio leinan riba tereno di edukashon, kultura, finansa i tera. Esei te. Esei te. Esei nos ta sera ain kuné tambe esei. Esei nos ta sera ain pa loke ta trata e proble e programanan di djaluna. Si. Si. Si, si. Esei ta e meta ku nos ta luchando pa bai riba e lista. Si. Anto riba e lista henter e diskushon tur e kosnan ku bo a splika ei a bin bek. Komo bisa? Bin bek ofisialmente. Seka e pueblo. Ofisialmente. Si. Ofisialmente. Ni kuenta di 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 ken ken hasi kiko lege hasi kua ofisialmente. Pasobra ku niun hende ofisialmente no por yuda nos ku net net nada. Ni esun ku bo vota p'e. Awoki, aki kuater aña, dos aña, tres aña bo keda vota bai, e no por bai yuda bo ku net net nada, tanten bo ta bou di un gobernashon kolonial. Un poder administrativo ku no tin kontrol riba dje. Ta kontrol so por kambia situashon. P'esei nos a buskando pa bai bek bou di kontrol di Nashonnan Uní pa kontrolá e poder administrativo, pasobra kolonialismo ta un krimen kontra humanidat. Manera bo a bisa? Si. Anto no ta bon. Sí. Bon, Sidney danki. Na ordu. Danki pa a yuda comparti e aña aki cu nos y bon, nos ta e back djarason cu un programa similar. Pasa un feliz tarde. Chao chao. Hunta y guia pa nos lidernan di turno Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.